Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó dheili hóbor hóbori soódde báiyain ókkol? Onorá beggín gom asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, muiyó gom asóm onorár dua borote. Hás gorí mor báiyain, Ruáingga Dheili Niusor torfóttu aijja añárar moto onorálla kissú baár decór hóbor loidde, ar Bormár bútoror hóbor loi. Yar fore Ruáingga rifuji kempor mazé añárar moto oin dóra cúru óiye dé endilla kissú hóbor loiyóre házir óiyum. Hás gorí aijja tarík óilde 15 tarík Februari 2021. Aijjar din óilde roibar. Acá gorómor aijjar hóbor ibá lamba óileyo onorá beggíne fursat fúniyum buli. Onorá zodi fursat fúno dóit gile dhithéilor sáte buzít faribán. Tóile añára sai hóboror dhithéil ori. Al Jazeera English News buli uggúa midiya híbar mazé lekédde, gemmén buli hoi ziín niki manúic asé, ítara de asé, homor mazé 32 zon foijjonto manúic ókkol uttor Naijériyar mazé mari félaiyé dé híinoré de asé. Naijériyar mazé ziín niki héndilla fait goródde manúic ókkol asé, héndilla jihad goródde manúic ókkol asé, hítarar torfóttu elan goijjé dé hénnan zanai giyé. Yar fore Ruáingga Land News buli uggúa midiya, híbar mazé lekédde, Bangladecór Ruáingga rifuji kempor mazé añárar moto oin dóra cúru óiye. Especially hoitó sailé guzori giyé dé raitta. Héndilla 1ta 4 minit óiye dé hé cómor mazé raitiya. Bangladecór Ruáingga rifuji kemp zená niki Kutufalong asé, Kutufalongor zená niki 2 East buli hoi kemp asé, híyanor mazé oin dóra cúru óiye, híyanor mazé oin dóijje. Kintu oin dórileyo maincé de asé oin híinor de asé kontrolot aní faijjé, héen gorí de asé leikké dé hénnan zana giyé. Yar fore Bormár bútoror hóbor eriya, Bormár bútore ziín niki lorai ókkol soler yar bútore héçe de asé 4000 foijjonto manúic ókkol gór sára ói giyé dé híinolla emarjensi háiddo ókkol lar buli hoi. Thailengor de Bormár bodhar mazé ziín niki subbung ókkol asé, ítarar torfóttu leikké dé hénnan zana giyé. Yar fore aró lekédde, Februari 13 tarík 2021 din eriya, yaáni cúkkuwar din lekédde re, KIC buli hoi zibá niki guruf asé ítarar torfóttu Bormá aga gurar mazé zibá lorai soler ehón, ibár mazé de asé 4000 foijjonto manúic ókkol displace ói giyé goi. Hítaralla buli becá beci emarjensi háiddo ókkol lager héen gorí de asé. Ziín niki Bormár hókumotor uldha háñtiyar dóijje dé bagi guruf asé, hítarar torfóttu elan goijjé. Lorai soledde zaga híin óilde Wele, Min, Lipen, baade Falu, Fara. Iínor zená niki Mewedi Township asé, Mewedi Township eriya, híyanor elakar mazé manúic asé híinor loi eriya. Ar Kein State ot ziín niki manúic ókkol héndilla Kein State ottu baár mikká giyé goi, héndilla Thailengor bodhar mazé giyé goi. Ítaralla de asé emarjensi háiddo becá beci zorurot óiye, gór bari sára ói giyé dé héen gorí de asé. Kein National Army torfóttu de asé leikké dé hénnan zana giyé. Yar fore aró lekédde, ziín niki maramari ókkol soler, híinor mazé Bormár militari janta ókkole de asé aam pablik ókkolore target gorí óre de asé becá beci gór bari sára banai féler, gór bari luksan gorí féler, hítara de asé górottu neli zai foron, neli za fon mojbur ókkol gorér, héen gorí de asé lekér. Yar fore aró lekédde, ziín niki héndilla gór bari eri zargói hítarare toitta kemp mazé óre héndilla bodhari elakar mazé era zar. Ar manúic híinolla buli becá beci hána finar zorurot buli hoi de asé leikké dé hénnan zana giyé. Yar fore aró lekédde, guzori giyé dé 10 tarikor din Februarir becá beci lorai ókkol solle dé híbar mazé de asé héndilla decitta manúic 2000 foijjonto héndilla gór bari sári óre de asé héndilla Thailengor bodharot zaiyóre táka foijjé. Yar fore añárar moto 13 tarikor din zibá lorai solle ibár mazé de asé 4000 manúic ókkol de asé héndilla gór bari sára zai táka foijjé. Aró fúañti fúañti ziín niki larái ókkol soler iínor mazé Bormar sorkare lagatar mazé maincóre héndilla decítta am pablikore target gorí górbari ókkol zalai dedde asé, fara ókkol zalai dedde asé, manúic ókkolore górbari sára banai feladde asé. Ei tarár lá buli asé becá beci emarjensi háiddo ókkolor zorurot. Ar duniyar nozoror mazé yó itaráre asé saáiyore háiddo ókkol don sá, ar duniyattú asé itaráre uzu nozor rakón sá buli hoidde asé. Ziín niki Karen National Army ókkol asé, hítarar torfóttu endilla hóbor ókkol pablik goredde dahá zar. Yar fore aró ziín niki fúañti Karen National Armyr fúañti ziín niki KDLA ziín asé bagi guruf, itarar torfóttu yó asé héndilla ziín niki Karen National Armyr torfóttu hóbor bair goijjé, híyanor mazé itará yó asé ekmot, mani fúañti asé, añára yó asé híyanor mazé zuk dir buli hoidde asé, hoidde hénano zana giyé. Acá gorír mor báiyain onorá buzí faijjó. Ehón Borma zaga aga gurat asé héndilla larái ókkol soler. Ar militari janta ókkole ziín bagi ókkol asé hítarare tolottú mari ur gorí no faille, héndilla nisottú zaiyóre asé háwayi jaáñs hámela ókkol gorí, háwayi hámela ókkol gorí, nebili hámela ókkol gorí, héndilla decítta am pablik ókkolore héndilla górbari sára banai feladde yó dahá zar. Ar becá beci pablik ókkolor górbari ókkol zalai dedde héndilla dahá zar. Ar Bormar mazé ziín larái soler iín asé estop no óibo de hénano dahá zar. Bormar zaga aga gura becá beci larái. Acá gorí mor báiyain buzí faijjó. Aijjar hóbor ibá óilde eddúr. Añárar hóbor soiya fúniya like, comment, share goríya onorá beggúnore tehé dilo sáze cúkuriya. Añárar YouTube channelor mazé onorá notún ói gele YouTube channel bóre subscribe gorí rakíban. Samne hóborolla onorá entezar tákiban. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.